Ngasigi thajadraba akibagi mawng asida khunja pumba adu akibana masasing adu ni I masasing adu thaktang nikna leirak khulak aduda kapna launabagi khonjel tana pungni nilli siriba miyoi ahum adusu yengbada yenghaidri masaga loina khiba sagol sing aduna asiba haksang sing adu puna mayum da halai khulakpagi masa nupi Chanu adudi mapagi misi adu ubada laimai thakta adumak wanthakri manisu haifam da phungkhangdi ong duna kapsi kapngamda masa adu tarang amada laikri mata masida mani amari Chanu lohongbasu kuikhidribana masa su yaudri numisidagi hauna tamyatel khulasi mahoksaga iman manadaba ahongba kaya uba horakhibani siriba makoi ahungi mathau mangamdu lairol saningai matam adumaktada mongphangga naknana leiriba umang kaya dasu nungthil po asida lamoi singna tengthana oina kappagi amadi amukta takhidriba akiba fanglaba use kayana laktuna khongbagi khonjel kaya amsu tari komjau ahung khak pareng sana tokthokli kom ahum asigi mayaida tauthok liba ko masina khulakpagi mongfamni khulasigi inkhalakpa nupa makoi tara mukna kom sing adukan na tauri luthabagi sang adu yarakataba matangni khulsigi ahal oiraba makoi nupa khara amaga laikhidraba miyoi singi imung manung sing adu manak adu aida lairi mata masimaktada nongsu mangba horakli nongthi nongba haibado oisilakli mafam sigi akoibada tawrakli basing asiga khulgi ahal makhoi khara amadi karib thok lagaba khanbada mi paiba pakatpa kayamasu phaungnari makhoi ahal amana kom tawriba naha sing aduda asumna hairei ibungo nakhoibu kyam luthagi ga haribano kayam waligini makhoi naha amana amuk hairei ipu yagadawri khajikta ngairi ahal amana amung hairei ibungo mafam sida koina laithabada aikoi fagadaba mandi thonamak yom hanaba tawrasi nakhoi bu khara thuna loisiloni khara khajik thujalao manisu nakal amada leplebani asumna leplingai mahaksu kari wakhal degino khangdi mamai ado mamang pangna hekta yengthoklori mafam masiga handakta hatkhiba saugi asiba haksang phumkhiba ado khongnang hauriba mafam madugadi yamna lapnadri kharadi adumak naknarabani manina yengthoklobada khongnang aduga hek micha naruri khongnang dugi makhong aduda makokta yaudaba musin muba ama makotta thangsang ama pairaga lepliba ado manisu urakli mani bab oirudri mamai adu fat laithorai aduga amuksu hojikta ukhiba adu wakhalna laksilakpagomna mamai adu amuk fat laithoktuna khongnang adu tamne yengi handak yengthorakpadadi kanasu leiba ukhidri manigi masa adu swai hek lawi mamit aduda ukhiba phiom madu masada singnaba kaya amadi phauba horakli hojikkidubo aibu wakhalnarani wakhalnadi oiroida asi haiduna sor sangna honthajai asum tauna kom tawribasing adusu loisilakli nupa naha makoi khara mana asiba haksang sing adu kom aduda thangthaba horakli matamasida khangaudi asibagi laitongi haina thajanariba khongnang pambi hauriba maikai adomdagi akan benuksit ke saum kaya ama leirol saliba maikai tamna humjinba horakli nuksit adusu uru ungduna laiduna humjilai mayamdo ngai haktangdi mamising adu jejena usenaduna lei ngai haki matungda nuksit adu tapna fathakri makhoi mayam adusu mamising adu pangthoknarakli mamit adu hek pangthoknarakpada akibagi masak ama oiramli nongdol thak aduda musin muba kwa kaya mana mapai ikoi na krik inaduna pairiba ado mafam maswaisi pungmamamkri hawjikti lairol sani tawramba adu khunja sing adu tawrakliba mawng aduda akiba angak patana masa adu thumatkri mata masida ahal abana
asumna laura'i. Ha ibungo, asiba haksangsi, pantharagumsi, lairol chalo. Nahasing adu kirabasu kina lairol sanba haurakli. Haujikti usinna sina loikri. Makoisu khongthang thuna yagna thangduna mayum maikei panglakli. Aroiba mathau mangam yauramba makoising adu masada mahoksaga manadaba aki tujungba thukatpa kaya amadi adumak loinarakli. Makoina hek mayum yaunarakpaga ngasaingai manglamba nong adusu suthaba haurakli. Numidang oirakani khanbada awaba haibadu oiri. Haujikti khulakpusu laikhidrabanina yum masida maniga januga khakta ngairi. Manidi ngasai mamita ukhibasinga aduna masado leitafum khangdaba kaya amasu pokpa horakli. Janudi adumak kaptuna laikhri. Makhoisu numidang adugi saba thakpa loiduna pothanakri. Ahing isik hulakpa ahingi pung 12 tarakpa aduaidani khulgi leirak khulak lambi lamjaw aduda sagol ama tongduna miyoi ama hangal handa satpagumna sagol thawbagi makhul kaya amasu khunja khara amana taba haurakli. Khulakpagi sana lupa thamliba pukai adom tamna sagol thawduna adumak sali. Huranba saw adu hatkibagi matung pukai asi kananasu sangkhidri. Makhol adu tariba kunja khara adusu akiba poknaduna mayumdagi mapal thoktuna yengludri. Pukai gi sauraba thong adu phakai khibagi makhol kaya amasu adumak tarai. Asumna ahing adu adumak haukhri. Mathangi numitni ahing adumadi kunja sing adusu akibana masa sing adu thumat khibana mayumdagi mapal thokna khidrabani. Nong nangalak matam masida kunja khara amadi manigi mafamda wakatpa lakli. Manina yengluba matamda pukai adugi thong adu fakaiduna sana lupa kaya ama huran khibagi pungsai saiduna leirami. Tauramliba mawong mataw aduda mani amadi kunja sing adu ngakpana kham thengkhri. Nonga takhibaga pukai adugi akoibada laikhom laina kaya amasu thokli. Laikhom sing aduda sagolgi khongul kaya amasu adumak taaduna leirami. Manisu singnaba amadi masada adumak fauzai. Kaino pukai sige akoibasida tariba sagolgi khongul sing asibo. Oh, sagol tongba huranba amamuk leirabako. Fai ngasigi numisida huranba mahak ado soiduna fagani. Manina khulakpa oirabadina manai masel sing aduda makna hairami. Ngasigi nominasida huranba anauba asi amuk naungna fagadabani asi haituna yathang tauktarami. Manai masel sing adusu nungthilgi matamdagi hauna pukai adugi akoibada ngak senduna lainakri. Khunnugi khunja sing adu karibu thoklagaba khanbada mi paiba phaunari. Ngasisu adumak nong mangli tawi. Atya pumba adu amangba nong kaya mana khumjin khibagumna khulasigi akoibada anakpa mafum kaya ama leiriba umang kaya dasu mamangi matamda amukta tawkhidriba amukta takhidriba maung kaya amada langja kwa kaya mana laktana khongi. Khuladugi ahal oiba sindi masada karigumba amadi thoklagani haiduna akiba faunarami. Numit asida khunja kana amata mapal thokna khidri. Magi mayumdagi hendoknadi numit taramdai sandhya wairam matam aduda umang lairiba adomdagi masing thingamdraba sekpi kaya amasu lairak khulak tamna pasilai. Khulasigi yum singasida sajin saya kaya amada naptuna lei. Manisu makhogi sumang aduda adumak leptuna yengi. Sekpi sangu pasilaiba ado haujik phawba leptri. Ngasigi numidang asi thawdok amadi thoklagani. Asumna mani ado singnaba akiba kaya amasu adumak phawrami. Asumna adumak haujin khibana haujikti numit adugi ahingi matam oirakli. Janudi ngantana tumthakri. Manidi tumthaba yada wakhal kaya ama khanduna leiri. Matamsu asum thengjelakpana
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ. ꯄꯨꯀꯩ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯠꯊꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯐꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯆꯦꯛꯃꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅꯗꯦ. ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯄꯨꯀꯩ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯗꯦ. ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯧꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯠ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯗꯤꯍꯦ ꯑꯗꯨ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯡꯍꯟꯅꯩ. ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯧꯒꯤ ꯗꯤꯍꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ. ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯁꯧꯒꯤ ꯗꯤꯍꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯠꯂꯤ. ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯤꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯅꯗꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯈꯩ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯥꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯖꯥꯅꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯀꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ. ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯀꯩ ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ. ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯊꯟ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯧꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ, ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯪꯈꯤꯅꯨ, ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯗꯤꯍꯦ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯑꯐꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ, ꯆꯪꯈꯤꯅꯨ. ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯄꯨ, ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨꯒꯦ ꯏꯄꯨ? ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯅꯍꯧꯔꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯗꯤꯍꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯏꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯁꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ. ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ.
ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯟꯊꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕꯗꯤ ꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯀꯩ ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ 30ꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕꯗꯤ ꯍꯦꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯥꯅꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯥꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯥꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯄꯜ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯥꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ